Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hi isei diu hi topic hi ahile, screenshot ho khu agang lama copy ding iti teng le itobanga bol thei ham ti hi kahin sei nom in, ajeh chu YouTuber ho, adehset a YouTuber hon text ho khu copy bol nom teng le abang kom le screen copy khu kihong a kibe ji a jou teng le, text khu kisim a kisunlut kit ji ahi. Hinla tua kahin sei ding ahile, screenshot na khu, screenshot na kona khu a text ho copy ding dan, direct na abon a khu select na copy jeng thei ahi ti hi kahin seidoh nom in. Hichun, hiche hi alhung kei na ven lang, chutile hiche hi aman dan nahet ding hi naphatchompi ding ahi. Chule hiche ka channel a hi amasapen nahile, lungset in like, subscribe bol in lang, bell icon khu me in lang, chule notification khu all in koi in, chutile video kahin sem kit teng amasapen nahi ding ahije. Ahile tuhin amasapen a nangman, copy text on screen kiti khat, apps khat aum in, hiche chu install nabol ding ahi. Amasapen in Play Store a lut in lang, copy text, TEXT, text on screen kiti. Chia on screen. Hiche hi ga type le chun chia in hung jeng in tin, kei hin install kabol sa ahin, nanghon jong hiche apps hi install nakibol un lang, copy text on screen kiti apps hi install nakibol un lang. Iti bol ding ham kahin seipeh diu ahi. Hiche te hi mangcha a. Tua hi ga veu hitin, ken screenshot khat ga bol ning katin, hiche a kona chu copy kabol kit ding. Tun khatvei YouTube channel a khatvei ga lut ning katin. Hiche kei channel ahin, kei channel a hi khat video YouTube new update December 22 kiti hi edit option a ga lut ning katin. Edit option a kalut teng description hi ga ve leu chun, description a hin text hi ve leu chun tamtah aum in, hiche ho sese hi, hiche screenshot ga bol ning katin. Hiche screenshot kabol hitan. Hiche screenshot kabol jou a hin, hiche sese ka delete na, screenshot na kona ka copy a, kahin beh suk ta, cha hi kahin paste kit ding ahi. Ve leu chun atheng tan, chulai hi, tua hi kahin vetsah phat diu ahi. Tun ajo a screenshot ibol u chu ga veu hitin, cha hin. Hiche apps chu nahon ding ahi. Nahon jou teng le hiche hin, jet lang sang avei langa photo kisei ahin, cha hin ga cheng katin, hiche screenshot chu ka upload ding ahi lai. Screenshot chu hi ve leu chun aum tan, hiche screenshot hi ga select ing katin. Ka select jou teng le right, hiche achung lang, jet lang, achung lang corner a hi right aum in, hiche right ga peng katin. Hichen, upload hitan, tuhin hiche screenshot ka copy chu, hiche screenshot hiche lai muna ka upload chu, ga hong kate hiche apps a hin. Hiti hin aum tan, ve leu chun. Abona copy ahi gam tan. Hi nangman na copy na dei lai chu, hitin meh den le chun, hiche khu. Meh den le chun select option um tan, tuhin abon in ga select kit ning katin. Ahitan, hiche copy kabol a ahile, ajo a kalutna chu YouTube chun ga lut ning katin. Hiche lai hi ve leu chun blank ahin, tuhin copy kabol hitan, chuhin paste leng. Hiche khu ahung um kit ta. Hitia chu bai chekena phat jong lut lhom a, thil kin tahtah ibol ding ho kibol chai thei ahin, hiche apps hi mangcha a. Hia chu hiche hi apoimo dan kahin vetsah uvin. Hiche tobanga chu ganglam tah a, olsam tah a, screen a um ho text ho copy thei ahiye. Hichu text ho isut ding teng le, langa mi a screenshot ila a ahile, hiche ho chu ganglam a copy na thei ahin, hiche chu. Hiche apoimo hon iman theina diuva kahin sem ahin, hiche video hi aphai nati uva ahile, lungset in share nabol teitei uvin te na, kakipah e.